Buenas tardes. En primer lugar, agradeceros vuestra asistencia a este que viene a ser el último acto antes de entrar en el puro verano por parte de Sociedad Civil Catalana y una de sus más preciadas sectoriales, que es la Coral Amigos de Sociedad Civil Catalana. Os damos la bienvenida a este acto, que significa para nosotros un orgullo porque es una manifestación clara de cultura y de calidad cultural el disponer de una coral en una asociación cívico-cultural como es la nuestra. Un privilegio, porque tener unos compañeros tan extraordinarios dispuestos al sacrificio que significa cada semana estar ensayando y hacer el esfuerzo que supone tener un repertorio de canciones amplio es algo que no es habitual, y una gran felicidad, porque es la consecución de un elemento que no se da todos los días. Son 2 conciertos al año los que habitualmente hay, y los que cuando se celebran pues es motivo como de aniversario, de decir hoy es un día feliz, hoy es un día con el que estamos muy satisfechos de poderlo vivir. En nombre de Sociedad Civil y en cuanto que miembro de la Junta, os reitero mi bienvenida y paso la palabra a Mercedes, que como sabéis es el alma de esta coral y quien está detrás de toda su organización. Ella será la que presentará a nuestros invitados para el día de hoy y la que hará la presentación del director y del desarrollo del acto. Bienvenidos y vamos a ver. Gracias, Eladio. Tengo el honor de presentarles este concierto de verano, que esta vez tiene 2 actuaciones, la de nuestros compañeros Janet Sanz, ex compañera de la coral, y Augusto Serrano, que son del grupo dos versos libres. Y luego, evidentemente, pues la coral de Amics de Societat Civil Catalana. Bueno, esta última etapa, como sabéis, muchos hemos tenido un cambio de dirección musical, lo que ha ayudado a consolidar nuestro repertorio, y podemos contar con nuestro director Eduard Comalada, que no lo veo por aquí. Eduard Comalada, que bueno, tiene una trayectoria profesional realmente en el mundo de la música muy amplia, y ya lo comprobaréis. Y ahora, bueno, llega mi... Bueno, pues ante todo, yo también quiero agradecer a Eladio, sobre todo porque, bueno, es nuestra voz en la Junta, es la persona que realmente mira por nosotros dentro de Sociedad Civil Catalana, además de toda la entidad, porque realmente tenemos una suerte de estar con esta cobertura. Nos ceden su espacio, nos ceden su difusión, y bueno, toda la entidad está siempre pendiente de lo que necesitamos la coral. Además de contar con los voluntarios, que son los mejores amigos que tenemos de Sociedad Civil Catalana. Tenemos audiovisual, tenemos la mesa de peticiones y tenemos, bueno, y os tenemos a vosotros, que sin vosotros no sería posible. Porque esta coral, la coral de Amics Societat Civil Catalana, quiere seguir, quiere mantenerse y quiere estar. Y bueno, también tampoco me puedo olvidar del padre don Rafael Méndez, el rector de esta iglesia, que nos cede su espacio siempre que lo necesitamos y en los momentos más difíciles. Y tampoco de María Ángeles, que siempre está aquí pues como un ángel en esta iglesia, que ya veis que es un entorno tan majestuoso y tan imponente, pero os aseguro que es cálida y acogedora para nosotros. Y además de aquí no se va nadie, ningún necesitado se va sin ayuda. Y bueno, quiero agradecer a mis compañeros, a esta coral tan aguerrida y tan luchadora, que hemos llegado hasta aquí con muchas dificultades, pero aquí estamos todos. Y bueno,
la coral, la verdad que se mantiene y va a seguir. La coral de Amics de Societat Civil Catalana siempre. Y ahora les presento a mi compañero, Fernando Barba, mi colaborador, que con él me ha ayudado tanto en el camino de este cambio y tampoco hubiera sido posible. Adelante, Fernando. Buenas tardes a todos. Yo simplemente lo que voy a hacer es presentar al dúo que va a empezar el concierto, el dúo que se llama Dos Versos Libres, formado por Janet Ortiz Galilea y por Augusto Serrano. El dúo Dos Versos Libres se inició para fusionar sus dos grandes aficiones, que son la literatura y la música. Ellos se han inspirado en poetas como Borges, Lorca o Miguel Hernández, Bonilla, y lo que han hecho ha sido desvelar la música que late en sus poemas. Y Augusto Serrano ha musicado sus poemas. La música que van a oír son letras de poemas musicadas por Augusto Serrano. La música es original de Augusto Serrano. Y bueno, sin más preámbulo, pasamos a escuchar, a disfrutar del dúo Dos Versos Libres. Buenas tardes. El primer tema que vamos a interpretar se titula Vestir a mi madre y es un poema escrito por Begoña Abad. Que te agachas definitivamente a ras del suelo, que tocas sus pies y los descalzas, que comienzas a mirarla desde abajo sin verle los ojos. Comienzas a vestirla y ella se deja apoyando sus manos en tus hombros. Y no sucede nada más, no sucede nada más, y no de nada más que vestir a mi madre. Sin embargo, tú comprendes su derrota y comienzas a amarla
habla de otro modo. Vencida tú también, ambas vencidas, y el tiempo comienza la cuenta atrás, y no sucede nada más, no sucede nada más, y no sucede nada más. Que vestir a mi madre. A continuación vamos a interpretar un poema de Federico García Lorca que pertenece al poeta de Nueva York. Se titula La aurora de Nueva York. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cielo y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas. La aurora llega y nadie la recibe en su boca, porque allí no hay mañana ni esperanza posible. A veces las monedas enjambres furiosos taladran y devoran abandonados niños. La aurora de Nueva York gime por las inmensas escaleras buscando entre las aristas nardos de angustia dibujada. Los primeros que salen comprenden con sus huesos que no habrá primavera ni amores deshojados, y saben que van al cielo de números y leyes, a los juegos sin arte, a sudores sin fruto. La luz es sepultada por cadenas y ruidos, el impúdico reto de ciencias sin raíces. En los barrios hay gentes que vacilan, insomnes, como recién salidas de un naufragio de sangre. La aurora de Nueva York tiene 4 columnas de cielo y un huracán de negras palomas que chapotean las aguas podridas, que chapotean las aguas podridas.
La canción que vamos a interpretar es un poema de Juan Bonilla que define muy bien, yo creo que el sentimiento de muchos que estamos aquí. Se titula Denominación de origen extranjero. Nosotros le llamamos la patria. La patria es estar lejos de la patria, nostalgia de la infancia cuando te sientes viejo, nostalgia que sube a tu garganta como el agrio sabor del vino en la resaca. La patria es un estado, pero de ánimo. El viejo invernadero de pasiones. La patria es la familia. Ese lugar que siempre abre el domingo, sin papeles por no fumar, ni maletas que arrastrar, denominación de origen extranjero, sin papeles por no fumar, maletas que arrastrar, denominación de origen extranjero. La patria es la lengua en la que sueñas, el patio del colegio donde un día bajo una lámina de cielo decidiste escapar por vez primera. Mi patria está en tu cuerpo, mi himno mi bandera es tu desnudez. De 12 de la noche a 8 de la mañana, tras la ducha mi patria va a trabajar y yo directa al exilio. Tras la ducha mi patria va cada día a trabajar y yo directa al exilio. Y yo directa al exilio. Y yo directa al exilio.
Esta canción está escrita por María Elena Walsh y es una pieza argentina que muchos de ustedes conocerán. Se titula Como la cigarra. Cuántas veces me mataron, cuántas veces me morí, sin embargo estoy aquí resucitando. Gracias doy a la desgracia y a la mano con puñal, porque me mató tan mal. Y seguí cantando, cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que el sobreviviente que vuelve de la guerra. Tantas veces me borraron, tantas desaparecí, a mi propio entierro fui, sola y llorando, y hice un nudo en el pañuelo, pero me olvidé después que no era la última vez, y seguí cantando, cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que el sobreviviente que vuelve de la guerra. ¿Cuántas veces te mataron? ¿Cuántas resucitarás? ¿Cuántas noches pasarás sola y llorando? Y a la hora del naufragio y la de la oscuridad, alguien te rescatará para ir cantando, cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que el sobreviviente que vuelve de la guerra, cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual el sobreviviente que vuelve de la guerra. Y ya para despedirnos, vamos a interpretar una canción en homenaje también a esta casa, que se titula Oración del Remanso, y es una canción popular argentina. Brava del agua turbia y la correntada que baja hermosa por su barrosa profundidad. Soy un paisano serio, soy gente
Paraná. Tengo el color del río y su misma voz, en mi canto sigo el agua mansa y su suavidad en el corazón. Pero a veces oscura va turbulenta la ciega hondura y se hace brillo en este cuchillo de pescador. La pobreza nos pone tristes, la sangre tensa y uno no piensa más que morir. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos que está aclarando y vamos pescando para vivir. Llevo mi sombra alerta sobre la escama del agua abierta y en el reposo vertiginoso del espinel. Sueño que alzo la proa y subo a la luna en la canoa y allí descanso hecha un remanso mi propia piel. Agua de mis dolores, ay, Cristo de los pescadores, dile a mi amada que está penada esperándome, que ando pensando en ella mientras voy vadeando las estrellas, que el día está bravo, ya estoy cansado para volver. Pobreza nos pone tristes, la sangre tensa y uno no piensa más que morir. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos que está aclarando y vamos pescando para vivir. Agua del río viejo, llévate pronto este canto lejos que está aclarando y vamos pescando para vivir. Bueno, ahora ya sin más espera ya pasa con nosotros Eduard Comalada, nuestro director,
que les anunciará el repertorio de la coral. Muy buenas tardes. Bueno, ya que me pasan el... ¿Se oye bien? Sí. ¿Sí? ¿Y ahora? Mejor, pues ya está. Es que desde allí lo escuchaba poco claro. ¿No se oye bien? No, vale. tú sí, cuando cantas tú sí, cuando me he hablo quedado. yo. No, aprovecho, ya que me dan la oportunidad de hablar con ustedes, bueno, agradecer la confianza que han depositado en mí para acompañar este proyecto del coro. Para mí el hecho de formar un grupo de personas que comparten algo tan bello, tan interesante, tan intenso como cantar es como formar una pequeña sociedad en la cual desarrollamos los hábitos y desarrollamos ciertas habilidades que trascienden, a mi entender, el hecho musical. Constituimos un pequeño grupo que está trabajando por un objetivo común. En este caso es preparar unas obras, básicamente para explicárselas a alguien como ustedes, que tienen la gentileza de venir a escucharnos. Simplemente esto, agradecimiento por que hayan confiado en mí. Y vamos a interpretar, serían 4 pequeños bloques. Las 3 primeras canciones son 3 piezas del Renacimiento castellano. Más vale trocar, Ailín amiga, más vale trocar puentes arriba. Luego hacemos un par de canciones siguiendo la línea de versos libres, que serían básicamente 2 textos muy conocidos. Uno es Te quiero, de Mario Benedetti, y el otro Cantares, de Machado. Antes cantaremos 2 canciones populares preciosamente armonizadas y terminaremos con 3 canciones que algunas sí que es habanera, las otras La Gavina y Vestido de Anís, que son canciones dedicadas a este espíritu, a este ambiente vinculado al mar. No necesariamente La Gavina es una habanera, pero sí que tiene este carácter. Y con esto de desearles un feliz verano, supongo que la mayor parte disfrutará de unas más que merecidas vacaciones y esperemos que pasen un buen rato con esto que con todo el cariño hemos preparado. Muchas gracias. Ni dolor tan agudo
vale trocar, más vale trocar, más vale trocar, más vale trocar la de colores que estar sin amores, donde está vencido es dulce morir, vivir en olvido aquel no es vivir, mejor es sufrir pasión y dolores que estar sin amor.
Con el vino,
Caminante son tus huellas el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace el camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino, sino estelas en la mar. Golpe a golpe
golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, golpe
Muchísimas gracias y aprovecho públicamente. Gracias, ya os lo he dicho antes, por la confianza. Es un placer compartir la música con vosotros. Llevamos poco tiempo trabajando juntos. Nos vais a permitir la licencia de obsequiaros con la tarara. Acabamos este acto con la emoción en el corazón por lo bien que transmitís los sentimientos de esta música espléndida, maravillosa, que además es demostración palpable de que somos capaces de cantar bien en catalán y en castellano y hacer propio lo que es propio. Entonces, desde esa perspectiva, yo animaros a vosotros a que vengáis a menudo a la organización, a Sociedad Civil Catalana, que os hagáis de la coral, es una invitación que os hacemos a todos, que contribuyáis al mantenimiento de la coral con una posible donación que ahora se puede hacer, y despedirnos ya para el verano y desearos un feliz meses de verano. Y sin más. Veo que está por aquí Fernando Sánchez, que no sé si... Sí, está allí el preso. Ah, lo tenemos aquí. Le quiero agradecerles porque con él se empezó la actuación de la coral y creo que es bueno reconocerle el mérito que supone.